Okay, we dey welcome everybody come the late night show, Mokals and Sly. So then I dey open the show for today. Today, you feel the language. No, no, no. Me sef, I can't tire for myself. You feel the language. I tire for myself. One like India. They don't want to give us Akwa Ibom things. All right, so they go deal with me on top of the show today. Two very crazy people. They don't wear. But we will do language P today. Me, I want to speak languages. But today on top of the show, they go knock every for us. How una dey? Hope say una dey go very, very slow fake. My name, as usual, Ogbolo, and I dey officially welcome everybody come the late night show. All right, as it be like this now, ladies and gentlemen, we want waka enter the coco. Make I tell them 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 the coco. Hey. All right, easy beat. All right, all right, all right, all right. Ladies and gentlemen, when una dey carry una children dey comot go dey play for some kind places, make una dey very, very careful because some people there wey dey do all these balloon things wey children dey play on top. My brother, different people now don dey talk say they want dey bring different, different kind of teams and different kind of blow blow and different kind of bouncing castle for children. Now, we can't go see one particular kind of bouncing castle wey come make us say, hey, say na because children dey come out from somewhere, me say una come do bouncing castle wey resemble the thing. I no understand. Make una see bouncing castle. See bouncing castle. What the hell is all this nonsense? Eh? Imagine this kind of rubbish. The children, I don't know, they don't know wetin dey happen, no. Just they enter, they come out, they enter, they come out, they enter, they come out. What is this? Easy beat. What do you think? Na this bouncing castle. Na bouncing castle. Na this. Na castle bouncing. Castle bouncing. My brother. Eh? Whoever invented this thing, I don't know, understand. This word is rubbish, rubbish. My God, my God. For what reason? Don't see the guy flag wey they go put on top. They go put danger now. Let me see. Danger. Eh? Don't go there. Don't go there. Only allowed for children. And as small pikin come dey come out because that is the entrance and the exit. The way. The way. The way. The way. Eh? Very, very one kind thing like this. All right. But that, aside from that particular gist, now, very, very sad and annoying gist. Now come be the second gist for the coco number 2. I'm in love with the coco. All right, coco number 2. 78 years old man. 78 years old man. Yeah, I dey like your this thing that. Easy beat oh. Eh? 78 years old man. Eh? Hey! Eh? Go torchlight 6-year-old girl. Oh. By force torchlighting, 78 years old papa. You no see anybody wey you go say you wan go try colobi things for? 78. 78 years old man. Wey by now you go dey reason your death oh. That one na him great grand pikin. Him great great grand pikin. 6 years old girl for inside Ebonyi State. Na every happen. The man just go pom. Eh? They do things for the wetin dey worry people for this world. Eh? The thing is just, e no just dey make sense again. No matter how you take reason am. Old man just wake up say, oh, na this small make him die there. You no understand. Teeth suppose don dey fall comot. I dey wonder which kind ginger come sit dey your body. Just grab am. Just hold this money. Come here. Come. That was just a great grandpa. Eh, na you no go know. Na innocent pikin. You say great grandpa. You go say come. Say come here, my pikin. Oh, una wey dey go, dey leave una children with some people for house. Oh, anything fit dey happen. Oh, very terrible. Very, very terrible story. So I beg, make our parents wey dey for outside there make sure say I beg, una do una best possible to take care of una children by una self. Different things dey happen these days. For go see some small children dey sell for bus stop. No, that one no be today. All those bus stop guys, they take the train. That no be today now. They train the small, small children. That one don tey. Some na for even the house girl dem o. You see, it be like who house girl do things too. Who, me? No, yes. I know person wey house girl. You know, abi? Yes, I know the guy. And I'm a very good guy. You're very, very good. You're very good guy. You're very good guy. I'm very good guy. Actually, some na house girl take the train. They don watch some kind thing. You can't go work. They can't carry your pikin. They come outside. Come. Oh yeah, you. You go learn this one. You go learn this thing. Before you know it, they dey reason. Your children come dey grow that mind. You know say get one video, you know say get one video wey trend like that. Yeah, now we wan get the one small. They don't know say the video am all labor. And the boy na boy. Labor. Boy go enjoy wetin dey happen. But this na molestation thing. Please, it's happening all over the world. Please be careful, please. And then finally, koko number 3. I'm in love with the coke. Huh? Charlie boy. Charlie granddaddy. Charlie, Charlie, our Charlie. Daddy. Our daddy. Area father of every. Make una see pictures. Pictures back to back. Charlie daddy. Na person grandpapa be this o. Person grandpapa o. Son of one of the biggest law people for this world. Charlie boy, different things. Now he say dey reinvent himself every year. Wetin he wan try achieve again with all these things wey he dey do? My brother, see, matter be like this. Be like say he dey work for am o. Na attention he dey look for. See, for this industry, you understand? This whole kini, you see this picture now? This na vampire team. You understand? Na the vampire team. But e dey work for am. No, no. See, the question wey me wan ask be say, if they ask this guy now, why he dey do all these things? Now, wetin, why he dey do am? Entertainment. He no dey sing again. My brother, see, if music no work, no be Maida dey comot cloth up and down so. Oh, so na him dey comot cloth. But e don dey work for am. Shebi all the people for him own league that year. Na only him still dey. No be lie o, but as in this, na great father na him be, na grandfather him be now. Na grandfather him be now. Imagine say your grandpapa come see you for school. No, say that's my grandfather. Everybody got the snap picture. I call the snap picture of your grandfather. Say, man, what it, what it. But man, Uncle Charlie, Charlie daddy, Charlie grandfather, Charlie boy, we still respect you. One day we carry come this show. And then from there, we talk every. You know say e don barb him hair now. E don barb him hair. That no dey again. And he see the trend. When he reinvent himself. Now, one thing we got to learn from this thing. You don see some of the children. Yeah. They fine go. They fine finish now. And they do. They self, no, so, so, yeah, yeah. Okay, so now here we'll finish for the koko of the day. All right, so we'll go this break, and by the time we come back, ladies and gentlemen, we'll get one surprise. Solid Star go fall inside the building. Solid, I'm a tenor. You know, no, no. All right, so we not go anywhere. We come back. Still the late night show. Hey. Just use the magic word. Go say, "Tongolo, chatungolo, gogolo, mogewa, chatungolo." Hey. Oh. She say I'm nice and she say I'm sweet. Every night and day she want it. She telling me that the boy is sweet. Every night and day she want it. Hey. She wanting my body. Girl say she loving my body. She tell me she wanting my body. She say she can do it at the body. She says I'm hot and my body perfect. She says I'm the best guy she has ever had. Ha. She knows I'm tough when my cocky gets hot. I give her the magical feeling. Ah. She say, "Please don't go. Oh, come give me some more. Oh, you sweet like potato. Oh, nani, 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 oh." She like the way I chew her like a chewing gum. Ah. I like the way she lick me like a tum tum. Ah. She like the way I chew her like a chewing gum. Ah. I like the way she lick me like a tum tum. Ah. She say I'm nice and she say I'm sweet. Every night and day she wants it. She telling me that the boy is sweet. Every night and day she wants it. Yeah, she's wanting my body. She tell me she's wanting my body. Yeah, she's wanting my body. She said she cannot do without the body. She's wanting my body. She tell me she's wanting my body. Yeah, she's wanting my body. She said she cannot do without the body. She never had a guy like me in her life before. She never ever seen anything like this before. I say, "Baby, run, come, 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 come. All my ladies to my closet." I say, "Run, come, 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 come. Take off your blouse and take off your skirt." She say, "Love me, love me, need me, need me." She tell me, "Timaya, you dey kill me." Every night and day she a want me. She say I'm nice and she say I'm sweet. Every night and day she want it. She telling me that the boy is sweet. Every night and day she want it. Eh, she wanting my body. Girl say she loving my body. She tell me she wanting my body. She say she can do it on the body. She wants in my body. Girl say she wants in my body. She tell me she wants in my body. She say she can do it on the body. I like the way she give me that sound. Anytime I get her body down, she give me that original sound. Anytime I get her body down, she always like to chill at the water side. Now we make love at the water side. We chilling at the water side. Now we make love at the water side. She say I'm nice and she say I'm sweet. Every night and day she wants it. She telling me that the boy is sweet. Every night and day she wants it. Yeah, she's wanting my body. She tell me she's wanting my body. Yeah, she's wanting my body. She said she cannot do without the body. She's wanting my body. She tell me she's wanting my body. Yeah, she's wanting my body. She said she cannot do without the body. You want in my body? Choi. All right, Solid Star featuring Timaya, correct gbedu. I love that song. You know, he say Timaya always get a way of adding one kind of rhythm. That guy good. Timaya good. He know the business. The guy good. No, he go give you straight credibility. Go give you the groove the way you want am, and he get hook. Yeah, of course, of course, of course. Anybody who don't understand that hook part. No, no, Timaya get hook. Oh, no, you always get crosses for days, man. You know what I'm saying? Give hook. And then Solid Star, my boy. Solid. I'm a tenor, yeah. Yeah. When you don't know lyrics, you go just do like that. You go cover for everything. You go follow. Ladies and gentlemen, Easy Beat, put on the underlay, on the underlay. Ladies and gentlemen, my guy, you see for the video just now, ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, make I bring inside the building my guy, the Omotina crooner, Solid Star. Hey, what? Hey, oh. Along the line, along the line, along the line, along the line, line, along the line, along the line, line, along the line, along the line, line. I see everybody dancing on the line, dancing on the line. Come. If you know you got the move, bring it to the line, bring it to the line. Just kick it in the line, take it to the line. All right. Solid. How far now? How far? Solid Star. Wait, sit down first. Solid Star. Sit down first. Sit down first. Solid Star. Wait. All this thing all of una dey do every week now, dey vex. I dey vex. Upper week, one come, say be Flavour. This last week now, one come, say be Tiwa Savage. Today now, you say you be Solid Star. You too dey react. Wetin you know? You know Solid Star. Wait, wait, no, but yeah. You not know me? I know you now. Wetin I be Solid Star now. Okay, you. Oh wait, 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 wait. Which of the above now? Say you be Solid Star or Solid Start or Solid Starch? Which of the above? All of them no sound the same. Everything na the same thing na. Okay, but wait, oh, wait, oh. Now, wait. Shey na you be the original Solid Star? See, you know the answer already. Na me get the name. Na me get the name. Na you get the name. Na you be the Omotina crooner. See, ma break am down for you. Ma break am down for you. We be twins wey dem born. We be twins. Oh, una be twins? Yes. Hey. Na me be Solid Start. Okay. The one wey you know, wey you say you know, na Joshua be him name. Oh, na Joshua be that one name? He steal my personality. Hey, yeah. My personality now. So he thief your personality? Yeah. He na footballer. Na me be the songist. Na you be the songist? Yes. Na that one na be the footballer? Yes. So how come he come popular pass you like this now? My brother, na when we dey area, na when we dey area for Warri there. So, okay. So the both of una together? Together. Twins? Twins. Wow. No, twinsies. Twinsies? Twinsies. Oh, yeah, yeah, twinsies to the Solid Star, all of us know. Yes. So you na Solid Start? Yes. Solid Start. So the song dem wey dey sing now, who come get the song dem? Na me write everything. Oh, na you write everything? Na me still write am sef. Which of the ones dem wey we dey always sing well well, we be say na you write am? Na me, Omo Tenor. Omo Tenor. Yeah, na Omo Tenor. Eh, Omo Tenor. Omo Tenor. Na me write that one. Okay, make we see you perform your Omo Tenor now. Just do your thing on the sitting level there. You don think I write am o. You don think I write am. Easy Beat to come. You don think I write am. I no, You say wetin? You don think I write am. See, I go provoke for you now. See, if you no sing this song for you now, see, I will provoke for you now. Play the latest one. Which one be the latest one now? Skibo. Skibo. Yeah. Skibo. Oh, na be latest. Latest. Na Skibo be latest. Oh, yeah. Bless na second to latest. You know say I don write too many songs. Okay, you don write too many songs, so you no fit talk. You are vast in songwriting. Wetin you say the dreadlocks dey for? Eh. Shey this dada wey una carry for head na original? Ah, correct one na. Play that song. You perform something here today. Which one? Which one be the latest? Skibo. Skibo. Na Skibo be the latest. No, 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 no. Ah, see, me start I don write many songs. Different, different ones. I no fit remember the latest one because I dey go studio almost every day. You sabi am, you sabi am, you sabi am. You sabi this one? Eh, me, see, me, now we dey watch Sunny Stars now. What we dey see? Yeah, Slim Beats. Yeah, yeah. Along the line, along the line. Bless one thing, along the line, along the line, along the line, yes. Along the line, along the line. Along the line, along the line. Okay. No NEPA line, no. Along the line. Along the line, along the line. Yeah. I see everybody dancing on the line. Okay. Hey. If you know you got the move, bring it to the line, bring it to the line. You got to the line, you got to the line. But make sure you got protection on the line, protection on the line. 'Cause you go wound, Skibo. Wetin remain again? Wetin remain again? Easy beat. Wait, wait, wait. Wetin remain again? You no sing this song just now. You dey provoke me anyhow. What dey worry you now? All this thing wey una dey do for this place, e dey provoke me. What's wrong with you? Solid Start or Solid Starch? Which of the above or Solid Star? You don get am now. No, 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 no. Na Joshua na be Solid Starch. Na me be Solid Star. The real Solid Star na my guy. You know when they call every time, they form say that they come and they thief your identity. What dey worry you sef? What's strong about you? Lie down for that place. Who dey give them? Who dey give them your contact? Who dey? I don't know. Memera o, Memera. Ah, you dey speak wetin? Memera. Yeah? Wetin you dey speak? When Memera go back to you? You no dey look face. Ah, ah, look. Hey, Igboro. You no dey look face. Wait, wait, wait. Where you get my number from? How you take up this show? Oga. Wetin? Wait, wait, wait. Wait, wait, Oga. See, not dey do all this kind of rubbish. See, make I tell you something. You no be Solid Star, you no be Solid Starch, you no be Solid Finish, you no be Solid Star. No one for you. What's wrong with you? You just come and show anyhow. My producer, let me tell you something. Don't joke with me. So Joshua don first me reach here, abi? Who? Joshua don first me reach here. He don spoil the ground for me, abi? I no go spoil ground. Oya, you get anything to spoil ground? Wet this ground now. Nothing. My brother, come comot for this show. Play, play. Come, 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 come. We not do again. Wetin dey worry you? You don dey come here now. Cool down now. Lie down for here. Lie down for here. You dey lie down for here. You dey provoke me anyhow. Oga, cool down now. Come on, my show. Tell us what's wrong with you. Wetin? I go give you the, what's wrong with you? What's wrong with this boy? I mean, it's a bit. I mean, this is preposterous. What's wrong with this guy? We dey come back now with more Cars and Sly. I mean, what's wrong with all these people? They do anyhow.